Asam Dorson Skim Pen Terenglangso Baptist Church aphan Toilet lapen Solar Light Kipi Ponji aphan MAC Hetsing Rong Pharpen Kahumridam Pini Nifai Inkora Kethom Phai Kunia Cheklo Bhomkuru Arni Nijangkar Bianglong Socheng Constituency Kaparlo Umru Terenglangso Baptist Church aphan Asam Dorson Skim Pen Panong Piponsi Pini MAC Hetsing Rong Phar Arideng Pen Bangso Achars Along Akenang Sot Toilet Lapen Solar Light Abang Kipiponji aphan Foundation Stone Mate Long E Sompon Tekanglo Lasso Along Terenglangso Municipal Board Chairman Akehai Prodip Tirang Ward Commissioner Akehai Elvinson Crow Manpeng Kedo Kethe Kiding Atum Chetong Dun Rinti Sipini Ajay Mek Along Dak Monduli Achars Along Kachetong Dun Aran Atum Duan Stame Lapuson Akerap Tekang Apot Suri Suri Akero Pipajir Dunsi MAC Hetsing Rong Phar aphan Arnam Pharo Along Kaike Ahirjumik Kapalong Verji aphan Pura Kachetong Aran Atum Pen Hempu Jisu Chris Athengno Hirjumi Hangpi Dunrinti Terenglangso Pen Sukor Singanse Hamre Nabirta Banggen itu Asam Sarkar penlo Asam Dorson Skim dak nili homosi Socheng dang kadowe 87 charges do sedala song bang pen non bang long crit rock panon si nili tum pipon uncot la si pinida ka bang Terenglangso larang litum tame puri dono la sedak kadowe tangka bang lak thom andoji sedame first installment bang ke lak siras ripoke ben la sidadak ang bang pen tum dak jasmetet kenang sot sona bang dak monduli long keja tum dolo mon akarong sa pendang long dak dikon palok tum dolo alang litum si mesen pen kopi si kinai ma koson pen malang litum si ching bai pon po son thak thak si kaprek dhorom domanda pipon mondil ke kim domanda pipon lapen kar bihong hari tum aron barim po chekrong domanda pipon lo la sedak bang sarkar tum bang ke khai dhorom malam ke wano dagi bang hoten dali tum renga pening dak kar bihang se lopo se litum ধরমা bang ke kroy tuman bang kaprek dhrom ke kroy tum dan dolo setame sarkar bang ke lang pachani bang da kaprek panta phak le lo do we panta pipon da pel